Медицина проблемаларыгар сахасиринага научный кинулеттер Россияга бастыңнар кеккелерге раттанны. Научный кинулеттер арас өрүттө ачынчийни ыытан саңа арыйлары түмүктери оңороллор. Хоту Сергей Юльбелян алырыр түрі томықтар дробияларын үйеретер науғы кейіне 2-тығынша сылттан үлелгер. Эмчеттер үйірі төрдің төбетін 5 арасы саланан чинчелдер. Маныға кетен көрігі көрдерінден кенігі кемге сүрек тымыр уанны іскен үйірді тенейді. 30 сылттан бәттіақ онкологическа үйірінен үстігіл әлбәк кейі үлжібіт. Урут болдығына республикаға үчокка 4-тығынша кейкуды үчок көтірір болдығына білген 12 кейті үчок көтірір. Бұл злокачественный рылах. Оған амба бұл бихақа әрігер рулаппа тәп. Россияға анда дөу барда улата тұрар. Бұл хамы күсті улаты бара тұрар. Бұл күске түргенлік айда дөділер бұл. Особенно бұл Китайға. Нехиленне дробиятын иген тоған өрети генетиканы кытта системнеяқ. Сақалар иммунитеттіргер тік клеткаларын бүліға ағаяқ боллағана төттірітін цитотоксичны клетка әлбәқ. Этинтен сеттірен сүйе ғырыта ордуқтарған бұд. Икіз күрдің хоту сир жонын әтігер қаныгар борон сыяда атын омықтардағар әлбәқтен сабағаланар. Очытығыр организм ғырыға дебігіз бәрінмәт ұтарылығар күйістеяқ болын сөп. Тымны ұлханның жайдағына бұрай жырабай ткань. Чего ты гуляешь? Олег была на эти липидные обмены кюхре, какие эти атеросклероз, метаболический синдром, инден ырылартан кемискененсеп. Төрүт ужуар кан руу сыжаны утума кантын үескебидин науука кийинин генетиктери 10 жылдан беттех анан менен үйрөтөлөр. Түмүк бар науканан да кастандам. Хоту сир төрүт олок доктору Кийин Азия уаны согуруу Сибир народтарыттан төрттөктөр. Наша популяция, наш регион является продолжением Южной Сибири, Центральной Азии, и мы сильно дистанцированы от соседних географических районов, как Чукотка и Камчатка. И еще более сильно дистанцированы от Восточной и Юго-Восточной Азии. Генетика анализа бирбилия номуктарынан тустуғынан эми оңолубытам. Джукегердер соғыру Сибир түрі домуктарыттан ынгынасанартан қаныру тардылақтыра жол кайданнам. Онтон сақат өрді әллей батыр болар дейін ұрут үйенге номаққа кепсінер боллағына білігін науғанан бігергенне. Хақалар әр жонлар әп ағуғын бұрығандары бігі аймақтылар бұл бір түрітті әқ бөтеп, жақты бір кейттен өске әп бөтеп, ол кейттен тарғаннан бұл бұл мұқ болады жәбет. Ол аты бұл, бағар үлі жена аттақ бұл бұл болығына мұны кейі бар әп бір бұл бұл өске әп бөт кейі. Маннык кең үріттеяқ үлі баран медицина проблемаларгар научны кейін Россияға бастыңнар кәккелергер аттаннам. Науқы федеральный агентствада сәтті үшчеке институт үлетін сыналатам. Онан мантан салғы сақасырын әмчеттерін опыта өсі кейінік тарғаныға. Екатерина Осова, Григорий Охлопков, Сақатыр Венеті, Чекускай.